Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. 2 minutes rukhi dise koile toh simple aru important moi short pra message ekta dibole mon ase. Moi la back side te lamp ekta dikhi ase na, etu petrol mark ase. Aru etu toh bishi dam ase. Aru poila la jamana te etu toh bishi useful ase. Church te hoile bi, society te hoile bi, ghor te hoile bi bishi useful ase. Aru etu toh koile thakia manu pra he kinibole para laga samay ekta thakise. Etu nathakile ekta ekta ke dikhibole napare aru bohibole napare. Kile light nathaka pra. Etu pra he light la kam toh sob churi kena bishi important ekta thakise. Hoile bi itya tai la condition sabi. Itya toh koile etu laga jamana nai, aru etu toh koile use bi nakuribo, aru itya tai toh koile loha tina te phelabole laga etu hi tai la condition hoise de. Etu loi kena moi ekta message etu kobole mon jai ase ki, especially jawan chokra chokri khan logote. Poila poila laga bura buri khan ekbar hudi sabi, ajikali thakia bura buri khan logote. Takhan bishi regret ase, Isor la kam bhal pra nokura karne. Nohoile nijor ke dia laga talent bhal pra nachola karne, takhan itya bishi regret ase. Aru takhan itya toh aru etu cholabole naparibo, kuribole naparibo. Etu nishina jawan chokra chokri khan, apuni nijor laga life toh spoil nakuribi. Apuni ke limit time thake, precious time thake, apuni church te gana kuribole, nohole society karne kam kuribole, nohole busti karne kam kuribole, ekta ekta ke modot dibole laga precious time thake. Etu nishina, etu time thaka time te kam kuribi, etu time thaka time te modot kuribi, etu time thaka time te apuni laga sign toh, light toh koile manu ke light kuribole dibi, mane pohor shine kuribole dibi na. Etu nishina ase. Piche te etu khan sob time khotom hoi jaile, it same etu nishina hoi jabo. Society pra bi use nakuribo, busti manu pra bi nacholabo, khandan te bi kam nohoa laga ekta hoi jabo moikhan laga life na etu pra. Etu bishi important, hosa pra bi etu saman nishina moi la jiban toh ase de etu pra. Itya thik thak gao thaka time te Isor ke loi kena Isor la kam kuribi aro tai la kam kuri dibi aro apuni ke ki apuni logote talent ase etu olai kena enika use kuribi koina moi etu message pathai di ase. Thank you and God bless you. Bye bye.